Jæja, alltaf leikum við mann lánið í vélarkaupum. Og ég er búinn að eignast þennan fína Ferguson hérna held ég. Og þetta er Ferguson. Svakalega flott með toppbrú og ég veit ekki hvað nafnið minn. Veistu ekkert á hann traktor? Jú. Það er kannski ekki alveg efnilegt. Allir skralli hérna. Öxulinn hérna og legan alveg í hengnum. En þetta er Ferguson. Það skiptir nú mestu máli högnið ekki. Annars var þetta ekkert of vel með farið, eins og þú sér hérna. Hér er koppurinn sem talaðum sem ekki verið sett í gær síðast. Hérna er pakt og svo sætið þeirra bara. Alls sko til ljótt á því sko. Það er ekki gott sko. Er þetta þungt eða? Já. Þá fennur svona hús að fæðast hérna. Og að smíða mikið. Það er alltaf hægt að fara að kveikja á miðstöðinni. Sem er mjög gott. Svaka fínt út sem maður getur lokað. Svo er toppbrúa. Getur maður flúið út ef að illa fer. Jæja, þá er bara að setja í gang næst. Þetta er svona alveg að verða komið. Jæja, þá er það sagan endalausa. Næst gerum við hérna við hurð. Verkefni dagsins. Eitthvað orðið lúið. En við græjum þetta. Jæja, þá er búið að hreinsa allt riðið í burtu. Og þá er það bara næst. Tada! Búið að smíða nýstykki. Jæja, þetta hafist dagsverki lokið. Allt er svo nýtt. Jæja, þá hættum við að smíða Ferguson. Búið að smíða handriði í kvöld og búið að fylla kerruna af húsi, Ferguson húsi. Ferð í sandbástur á morgun og þá förum við að mála. Það verður að geða. Það var að loka fyrir sprautun. Sprautun er í gang. Nei, þetta verður sannlega aldrei aftur vinnuvél. Aldrei aftur traktor. En ég á þá allavega hérna merki til minningar horfna vél. Jæja, það er svona dagur í dag. Nú ætlum við bara að sprauta. Það held ég líka. Þá förum við bara að skvetta málingu á kvikindið. Það var búið að sprauta mikið. Fyrir hluti búinn, komið svart á hann. Þá bara að klára grátt á morgun. Jæja, þá sprautum við aðeins meira. Nú tökum við grátt hérna. Og svo er það bara boddið eftir, þegar að því kemur.
Jæja, þetta smá tósast. Árætlega komin í máling á búkinn. Þá bara næst að græja húsið á hann. Kannski setja eitthvað stýri á hann og svona eitthvað, pínupóns. Jæja, þetta tósast. Allavega komin hjólbarðar undir á framann og grill. Hvernig líkar stærðin? Áfram halda spennandi Ferguson dagar. Nú var dótadagur í dag. Haldið ekki verið að fá hérna úr sandblæsti og pólihúðun. Allt stöfið okkar. Ný pólihúðu og sandblásið hús. Fyrir að Ferguson. Kemur húsið hérna, álífandi. Þetta eru hurðarnar komnar í hús. Hann er náttúrulega kominn á dekkinu það framan og aftan. En rúsinin í pulsuendanum. Eitthvað er hann flottur einan maður. Þetta verður bara geggjað. Smá tósast. Nú er alltaf komin hérna ný bólstur klæðning. Húsið komið á. Þessari meistari græja það. Já. Þessi gamla hérna bakverkarkeglin. Funduðu ekki hérna húdskraut við hæði. Þetta er náttúrulega geggjað kvikindi sko. Þetta verður flott á Ferguson. Já. Jæja, það er bara strax út að keyra skít, ég og öndin á nýju græjunni. Svaka fínt allt saman. Hér er skítakall. Hann heitir Högni og hann er algjör skítakall. Þá erum við kallað hérna ísbíltúr. Gruppið að þessi Árnes og ætlum að fara að tæta. Jæja, í dag ætlum við að smíða húddhlífar eða hliðarnar á húddið á 3080. Svona pínumaus. Það þarf eitthvað að beita til að gera fínt. Svo það passi. Jæja, velkomin á 20. öldina, herra Ferguson. Nú getum við bara farið að spjalla saman og svona og já, gera ýmislegt skemmtilegt. Jæja, þá er fyrri hálfleik í tölvunaræfingu á Ferguson lokið.
Næsti hálfleikur verður tekinn í haust. Það verður að græða raflaukningar og meiri samskipti við gírkassa. Hér erum við komið alls konar búnað. Búin að tengja svona gírkassanum. Þannig að við sjáum hérna hvaða gírið við erum í og alls konar. Það er hitastig á klussum og kössum og vél og alls konar upplýsingar. Bara það sem þú vilt. Þetta er svolítið fínt hjá okkur, strákar. Þetta er náttúrulega bara... Hrannar alltaf mjög hrifinn af þessu. Ég vil vera ógeðslega flottur maður. Saman með því hvernig við það.